Gandus, Gandus. Ai, pening pala. Kau lah dapat berapa orderan? Mau dikit. Joker, ai dah. Joker katek, siapa ngocok ni? Tahu. Oh, macet lagi ni malam. Oh. Kau. Lama main. Aku yang ngocok main. Ai, bentar gua. Ai, ai, balsem. Balsem dah. Go. Oi, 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 berhentilah, bos besar nak datang, berhentilah, berhentilah, susun, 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 bos besar nak datang. Kamu main bae api gawe kamu ni. Sini, sini, sini. Ini main ini apa ni, bejitan? Iyo. Lah, depan dak katek nyago, bos nak datang. Wah, kau ni ngajak aku main game tadi. Tadi yo ngajak main. Udah, jangan datang lau. Bos. Bos. Mano, aman, no? Ya, Bos, aman, terkendali. Nah, kita taruh. Taruh. Lagi, lagi. Tapi, tapi. Bos, Tor. Ayo, Tor, ini sekarang nih. Ini tanggal 8, tanggal 23 sekarang kau ni. Nah, ini kan yang kau sebulan kemarin tu sejuta 600, jadi sejuta 800 baru bayar. Duit di bawah tu ini lah, Kak. Baru ni. Nih. Bangun. Nih. Nah. Sejuta 800 hitungannya. Saya nak kena duit banyak ni, serius ni. Empat. Sikit ni, Kak. Nah. Dah, sikit ni, Kak. Apa? Bang, udah. Ya. Sini 800 aku nak unjuk dulu. Bang, 200. Ah, kurang 200, ada kurang, kawan. 800 itu. Lah, baru lah, punya, Kak. Bagian apa? Dah, jadi lah, lah, lah. Untung dia nyetor, lah, lah, lah. Masuk, 200 ni. Iya. Soal kau kurang, kau. Belari kau dari sini, dak jualan sini lagi kau. Bos, tahu, setoran, Bos. Setoran. Berapa? Juta itu, Bos. Bos, aku ni 800 ini budak ni nyetor, Bos. Aku ni anak aku belum nyusu, Bos. Aku minjam dulu, Bos. Boleh, Bos? Ini berapa? 800, Bos. Aku nak nunjuk bini aku, Bos. Tadi kau jualan somai tu dapat berapa? Somai tau lah dewek, Bos. Untung 1.000, 2.000. Nah. Aku nak minjam, Bos. Dak cukup, Bos. Cukup. Oi, Bos, nasib. Makasih, Bos. Makasih, Bos. Jangan main. Jadi kami mana, Bos? Nak mana kami, Bos? Kami ke mana, Bos? Kamu mbek dengan yang di depan dulu. Siap, Bos. Ayo, Bos, ya. Ya. Nah, sampai kurang. Oke, Bos, lupa, Bos. Gitar, Bos. Iya, kita ajak nyanyi yang. Makasih, Bos. Oke, oke. Oh, anu, beli susu anak aku. Bos ini. Tadi kata 200, aku 100. 100. Kami 100, no. Aku ini dulu aja. Aku bayar-bayar nagih sana sini. Kamu tu melok-melok bae kamu. 100 dapat apa? Aku yang maju tadi tu, berdua kita ni. Nagih tadi. Aduh, 200, 100 ini. Gandus, Gandus, Gandus. Aduh. Bang, bang, Gandus, bang. Anu, aku nak beli susu anak aku 2.000. Kamu ada duit kali? Laju. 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 Laju, laju, laju. Tadi tu. Baru. Ya, bos datang. Ya, bos datang pula, ketahuan kita ni. Aku nak nyari duit untuk susu. Aku kan pacak untuk check in malam ni. Nah. Weh, kau ni payo bebini apo aku, anak duo ikok kau masih belum bebini. Weh, jalan ni. Nah, aku dah menang noh. Ah, dah kamu ni. Anu, kurang duit aku nak beli susu. Tadi modal lagi kamu. Ini gawe kamu, eh. Loh, kan? Duit kamu, eh. Tidak, Bos, tidak, Bos. Eh, mana duit? Ecekan kami, Bos. Mana duit? Ecekan, Bos. Ecekan, Bos. Duitnya mana? Ecekan, Bos. Mana duitnya? Kau nak eceknya? Bos, maaf, aku nak beli susu. Eh, mana dia? Mana? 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 Pinjol duit bukan kamu nak. Kamu manfaat ke malah main. Aku nak beli susu, Bos. Judi kamu. Anak aku tak beli susu. Nah, dah. Dah jadi cek malam ini. Nah, malam-malam hari ini habis itu nanti bos ini. Kamu ni tak ada nunjuk kamu ni. Oh, jangan dah itu, Bos. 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 Bos, duit aku, Bos. Bos. Cekin, Bos. Hai. Mula, Bos. Tengok, gawe kau galo. Gawe kau galo ni. Galo ni, Ki. Gawe galo ni ngajak. Gawe kau galo ni, Ki. Timbul ini aku ni, Bos. Apa lagi aku nak melok dia? Dak nian aku dak lagi melok dia. Aja udah itu masih main. Situ lagi ya. Oi, budak tu. Belum diberesinyo. Oi, dah. Gawe budak tu. Lucu jugo. Bos langsung gawe tu. Kan anak buah main. Mano budak tu? Kamu ado lokak? Hah? Lokak apo emang? Apo? Ngadi HP ni. Aku dak balik, mano dak dikali HP. Mak mano aku takut aku ngan bini aku. Anak aku nyusu. Ber, kau ni, Ber, ado dak, Ber? Ngadi HP ni, Pak. Ber, Ber, ya. Iyo, kan diem be, coba gadi HP ni. Ado, tapi aku tahan dulu. Kapan aku butuh malam ini aku dak balik. Takut aku dengan bini aku. Dak ado aku dak tidur di luar kau ni. Turun lagi. Tidur di luar, Ki. Turun lagi, udah itu. Turun lah. Boleh, ya, ya. Janji. Cari aku. Aku dah nak minjem dengan bos 800. 800 ya, apo? Tunjuk aku 600, ajo kamu, kamu nak beli apo 200? Eh? Ayo, aku nunggu. Oke, malam tanya. Ada. Kita ada yang ni. Yang hilang sih. Iya. Jangan lah, eh. Aku takut ni yang bini aku. Macam mano kito kito ambek potongan angkot? Lagi dak katik duit, budak tu kan, aku timbul tangan ni budak sano, Bang. Sudah, aku balik dulu, eh. Mano? Mano ninggal? Ya, aku nak balik. Nah, duluan, eh. Lagi balik. Duluan aku. Oh, hilang galo cuma, eh. Ini lagi. Pengen lagi. Kalau ada. Hah? Bang Anus, Bang Anus, Anus, Anus. Hai, pening pala. Kau lah dapat berapa orderan? Baru dikit. Dak ikut dia. Enggak ada preman. Preman lagi. Ini nah. Preman ni. Kurang belum ada ini. Sepi, Pak. Bos, tuan. Sepi, Bos, ini, Bos. Setoran ini bukan kandus, setoran. Preman, ini preman baru, Kak. Baru, Kak. Baru, ajar. Ajari. Iya. Kurang ajar. Kenal kau? Ini preman megang ini. Kami jago-jagoan sini. Megang sini dia. Kak, kami ini belum ada penumpang, Kak. Lagi lah. Besok aja harus ada, harus ada. Ah, besok double ya. Pasti ni tak 1.000 be katik. Mano kawan-kawan lah lamo di sini. Bukan baru pacak katik pulo duit. Corona zaman ini hari, Pak. Mano wong lah banyak naik. Bos kami nagih, sudah kami keno marah kagek. Ai, kawan. Ya, cak mano, artinyo nak, mano ado lemak kunjuk, pindah kati, cak mano. Pening jugo, anak bini nak makan jugo, di rumah tu. Jadi kapan adonyo? Besok double lah, besok. Jadi mak mano kito nak lapor kamu, bos? Kita lapor dulu, bawa atas tu kan. Ah, nanti jugo berani. Keno marah gitu, bos. Mau kita keno marah, kita jelasin aja. Ya sudah, Bang. Gandus, gandus, gandus. Gandus, gandus, gandus. Gandus. Mbak, mbak, gandus, mbak. Lo dapat, lo dapat belum kau? Mana, mana? Lo dapat belum? Jadi apa, eh? Oh, iyo, bejok, bejok. Jadi ke bejok. Gandus, gandus. Jok. Hati HP, jok. Anu, ada apa? HP apa tu? HP apa? Vivo. Vivo apa? HP model baru, jok. Aku dah ada duit, jok. Wih, yo, dah ngerti dan kau ni. Ah, bejok. Oh, dah habis, mana dia, bejok? Ada duit. Ini lagi belum terganti lah. Nah. Belum terbeli. Oh. Sampai tengah kangat ini mah pusing. Siap, tak ini. Oh, iya, iya. Iya. Udah, Lek, aku tahu, Lek. Ini lah itu. Jadi ke bos, Lek. Bos kan galak minjem duit. Bos Miko. Aja. Galak tu lah. Aku ngadihnyo, tapi minta 100. Sepi. Tuh, iyo lagi baru, kena baru ini. Lagi kita berdua, ya? Tapi kena ada ayam tadi. Kita berdua, kita berdua. Ayo. Ayo. Tunggu lah, Rim. Rem dulu, Rem. Ya. Awas, Lek, kalau boleh. Bos. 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 Aku nak ada, Bos. Aku lagi ada duit. Tarik aku sepi, Bos. Aku boleh begaji. Kau ni yang judi tadi, eh? Kau ni. Kau ni judi, oh, jadi apa lah kau ni? Tak lah. Tapi siapa ni? Dia aku, Bos. 800, Bos. Ada minus, kan? Ada, Bos, sikok. Apa? Cak limo, cak dari doi. Padahal dia online. Kau ni bucin kan, bucin lah. Kau ini. 800, Bos, minta, Bos. Mana, Bos? 800? Nanti aku tempo, Bos. Bulan benar? Bulan, Bos. Lamo ni. Oh, Bos, bulan, Bos. 2 minggu. 2 minggu. 2 minggu 6 hari, eh? 2 minggu. Bulan, gila. 2 minggu. Halo. Bulan. Berapa? 2 minggu. 2 minggu. 2 minggu, ya. Ya, ya. Lewat 2 minggu. Hilang. Kan? Ya. Tenang ya, kalau seminggu duit kami bayar. Banyak duit, Bos, ni? Bos, ini. Dari mana, Bos? Kamu duit, Bos? Usaha. Dulu dah ni. Eh, bejok, bejok. Aku kan ngangkot kau ni. Ini, setahun aku dapat. Pas, Bos. Mintanya lagi, Bos, sedikit, Bos. Makasih, Bos. Ya, lagi kali 2 minggu, Bos. Ya. Makasih, Bos. Oke, nah, kau ini perjanjian kita di sini, tau tak? Kagek lah, selesai. Ayo, baca kau ni. Perjanjian kita sini, jangan jadi balak kau sama aku. Sini, sini. Sudah kagek. Nah, kau melawan kau ni. Kagek. Tak masalah, tak masalah. Tidak. Tak masalah tak? Tak masalah tak? Tidak. 100, 100. Tidak. 100. Tidak. Ini untung aku. Hidangan tangan aku. Tak gitu. Tahu. Tangan busuk ni. Sainti. Nah, belum kau tahu. Kalau bukan tangan aku. Aku bukan ngelawak, aku ni minta duit. Minta tangan aku. Tangan apa tu? Tangan kanan. Mana tangan ini? Iya. Ngapo kau tangan kanan? Sakit men gocok. Yo, kenapa? Mulu. Nah, ada tu lagi. Ah, kurang masih no. Kenapa? Ngapo kau ni? Oi, tolong. Oi, oi, aku digocok budak pasar kau. Oh, dah gocok. Ai, gila. Kau itu serang apa? Serang. Hah? Ngomong bae, gitu serang. Lamonyo Beri ni. Mana? Berapa lama tunggu? Nah, Jok. Aduh, Jok. Sak, Jok, resikonyo, Jok, Jok. Ngapo? Ngapo kau ni, rai kau ni? Jok, supir, supir. Lolo kau. Preman ni kau tu supir, rai. Lolo. Bukan tai, Win. Sorry ya, sorry. Aku tadi ngomong 800. Aku 600 minta, kamu, untuk kamu 200. Untung inilah, udah supir aja minta. Jadi mano? Kan tepi pula udah minta. Oh, bocor. Bos udah supir. Tidak, temponyo berapa lama? Bulan. Sebulan ya? Sebulan, bulan, bulan. Sebulan. Oh, benar sebulan. Ya, sebulan. Kau kan dengan siapa? Dengan koperasi. Koperasi? Iya. Kau tu lah anak bos tadi. Iya. Eh, mana aku ada duit, kau tu lah anak bos. Aku balik dulu. Iya, iya. Eh? Kasih dulu lah kamu. Main dulu ya? Hah? Main dulu. Oh, main. Hoi, tahu. TKP ya, Bang? Iya, iya, kita aja kenal, Bang. Siapa, siapa? Kau ingat nama aku? Iya. Kau juga Rayo. Kau ingat? Betul. Iya, apa? Kau tadi kau aku kan? Hah? Iya. Hah? Tadi apa ya? Salah, ya. Matilah kau. Jangan anggap vampir itu lemah, dah, eh. Kau, eh. Hah? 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 Harga sesaat ditinggal. Apa, yo? Apa, yo? Apa? Woi, apa kau ni? No, ni pula kan. Lah, ngapa? Apa no? No, bukan. Rai kau hancur, kalau rai kau. Lah. Siapa yang suruh? Tadi bawa peng kau ni. Iya, kau peng kau ni. Ayo, udah tidak kau. Sopir, jangan dah lemah, dah. Kita ni toleh, weh. Oh. Oh. Laju, laju. Ah, rame lo, gila. Iya, iya. Ngapa kau? Ngapa kau? Digocek preman pasar, Bos. Preman pasar mano? Anak buah, Bos. Ngapa pacak kepala kau? Tak tahu masalah apa, masalah HP, Bos. Saya melok kau. Ya, Bos. Situ, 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 Bos. Ya, ya. Woi, tenang. Duduk, duduk, duduk. Kumpul ya, mana yang ni? Aku manggil. Kumpul, kumpul. Kumpul. Aku manggil budak dulu, ya. Ah, ni, duduk, duduk, duduk. Bos, budak tadi berlari, Bos. Kamu. Masalah apa kamu? HP, Bos. Kamu jatuh. Cerita dulu. Lego. HP aku, Bos. Lagi malak. Bos, duduk dulu, Bos, Bos. Duduk, Bos. Ya. Gara-gara kami judi yang bos minta duit juga, Bos. Jadi aku nak beli susu anak aku, Bos. Anak aku menyusu, jadi aku ngambil HP. Alek, aku ngambil Alek. Gelak kau. Aku tahu ni tak kamu. Bukan aku, mana kau tu? Alek. Gelak kau. Diam. Damai dulu, salim, damai. Sila, diam. Alek, Bos. Dah, dah, terus, terus. Ah, dah. Duduk lagi, jangan tegak. Kamu duduk, duduk, duduk. Wih, kau ni. Duduk, no. Oh, iya, iya, iya. Lawan. Duduk, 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 duduk. Susah. Kamu lebih baik kalau nak tumpah darah jadi, malah kita berhenti jadi preman. Aku nak pensiun. Aku nak tinggal liga macam ni. Boleh, Bos. Boleh. Cocok, Bos. Dipilat ni, oke. Dah tahu. No, kan masih, eh? Dah. Jagoan ni. Jagoan ini nak jual. Jadi, ke depannyo. Jadi kami cak mano, Bos? Ke depannyo, itu usaha kamu dewek-dewek. Cak mano kamu nak nyari usaha? Jagung, modal. Jagung. Tak apa-apa. Yang penting usaha. Apa? Jual cimol. Boleh. Jual sosis, Bos. Yo, pilat yo.